Itinataguyod ang malasakit sa isa't isa. ABS-CBN News and Current Affairs. Sa pamayo kan mga nagbabagang bareta. 8 anyos na aki sa naga, nagadan huli sa pigtutubudang dipsteria. Mga personang nakaranidigdi, higot na pigmo-monitor kan opisyales kan salud. 6 anyos na aki, nalamo sa patubig. 3 sa anong napigapon na neglected tropical diseases, dakul sa Bicol segun sa DOH. Fumigation kan sako-sakong NFA rice na nahilingan ng bukbok, tapos na. Lalaking nagbisita sa Tinangis Penal Farm, arestado kan makuanan rakdag nin droga. 2 empleyado sa munisipyo kan Bula, arestado huli sa illegal na badil. Pakisumaro sa kampanya kontra korupsyon, ipinangapudan kan Presidential Anti-Corruption Commission. Mga estudyanteng dayuhan sa Legazpi, liwat pig tripon para sa sarong dialogo. Asin bistohon ang 15 anyos na hilig ang portrait sketching. Sa ABS-CBN News Center, Naga. Ini ang TV Patrol Bicol. Marahin hapon, ako si Gerard Lorbes. Ako si Riza Mosta. Nadadangugman ang TV Patrol Bicol sa MOR 93.5 Naga as in MOR 93.9 Legazpi. Higot na pigmo-monitor mo niyan ka Naga City Health Office ang mga nakarani sa aking pigtutubudang nagadaan huli sa dipsteria. Apara kaya sa pariente sa nagasikaso sa aki na embalsamar man ini bagay na pigkwestiyon kan manamiento kan funeral parlor. Susug kaya sa orden kan DOH dapat piglulubong tulos pati ang nagagadaan sa pigtutubudan pa sa nang nakakaulakit na helang. Nagpapatrol, Miles Melia. Pinadara na sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM sarong Health Research Facility sa Manila ang swab sample kan 8 anyos na aking lalaking gadana kan uminabot sa Bicol Medical Center Agosto 23 huli sa pigtutubudang diphtheria. Mantang pigahalat ang resulta kung kumpirmadong diphtheria mananggad ang tuminama sa aki. Ang Naga City Health Office, Particular and Disease Surveillance Office, puspusan ang prophylaxis treatment sa mga personang nakaranidigdi. Yao na ang mga bulong na ipapainom sa mga kaklasikan aki sa sarong pampubliko elementarya sa Naga. Naitao naman ang sa pamilya kan aki pati sa daimababang 10 empleyado kan funeral parlor na nag-embalsamar sa aki. Actually, close contacts lang dapat ako magtaon ng prophylaxis sa school. Kaya lang, during nang magkanda kami ng swab, nag-swab kami naman sa school eh. Ilan pong piso? 4. Kasi harabot yung ibang aki na naghihibi. So, dahil may mapirit naman yung parent, baka matrauma yung aki. So, 4 lang, nag-refuse din yung teacher. Close contact siya, nag-refuse yung teacher. Pero nag-decide kami na i-profi itong 40 na students. Kasi prior pa lang katong aking ito na nagada na nagka-fever siya, may 6 na nagkaralintura naman sa section na ito. Mm-hmm. Tapos, during na nag-swab kami, may 2 kaming nailingan na inflame ang tonsils. Sarong seryosong bacterial infection and diphtheria kung sa inapektado ang halunan asin dungo. Hulita labi ining nakakaulakit, dapat ilubong tulos ang personang pigtutubudang nagadan huli digdi. Bagay na dain nangyari sa aki. Sa katunayan, matapos iimbalsamar, pigbabiyahe na ini pakalabanga kan maabisuhan manungod sa peligro kan City Health. Ang suspect, ang diphtheria, probable and confirmed lang siya. So may siyang suspect. Pag sinabi mo magang probable, most likely, iyon na yan. Kasi may nahilingan sila. So nagpositive siya naman sa shadow membrane. So sarot na to sa ano na, possible na diphtheria pala na ito. Ngunyan, hapot kan manihamiento kan funeral parlor, taano na ipaluwas sa Bicol Medical Center ang bangkay kan aki. Actually, ano na ako, nagwa-wonder na ako. Ang sabi kan si ina, ang sabi po ngayon duman sa BMC, tig-release lang ngayon siya dahil tonsillitis man lang ang kinagadan.
Garo infection. Pero ako, nag-wonder ako, ta, mamang garo bagang nagagadan sa tonsillitis lang na arugan. Paano to nakaluwas? Ta, ang sabi man sa kukan si ina, ma'am, dahil man kami i-release, kung na akong release paper. Diba? Tapos nag-walk-in lang kayo sinda sa mo. Dapat subuot mas maging responsable ang ospital sa pag-handle kan mga nagagadan sa siring na mga nakakaulakit na helang. Pinurbaran kan ABS-CBN News ko ananlado ang ospital, pero nagpapadagos pa subuot ang investigasyon as hinagpromesang mataonin pahayag manungod sa insidenteng ini. Miles Melia, ABS-CBN News. Tulo sa anum na neglected tropical diseases sa Pilipinas o common pirming nanonotoran sa rehiyon Bicol, segun sa DOH. Nagpapatrol sa Yaw Melana. Sa Pilipinas, may anum na pigapod ng neglected tropical diseases. Inian mga helang na daigayong natatawanin atensyon kan komunidad, pati naman kan mga gobyerno lokal. Yaon and food and waterborne diseases, soil-transmitted helminthiasis o bulate, lymphatic filariasis, schistosomiasis, leprosy as in rabies. Sa anum na ini, tulo ang pinaka-common sa rehiyon Bicol. Degree po sa Bicol region, number one po yung STH or yung soil transmitted helminthiasis and then rabies and then yung sisto. Sa mga probinsya sa rehiyon, Sir Sugod, and may naitalang mga kaso urog na kan schistosomiasis. Pinakaugat kan problemang inisigun sa DOH, ang kawaranin kasilyasan kan ibang harong. Pag bumabalik sila sa kanilang mga schools or sa kanilang mga tahanan, wala silang mga walang palikuran. Ayun. Hindi sila nakaka-practice ng good personal hygiene. Mawat masolusyonan kan DOH Bicol ang mga problemang ini kaya ginibo ang NTD Summit. Digdi, nagibo manin skit ang mga estudyante manungod sa mga helang na ini asin ang solusyon sa problema. Tiyaking malinis ang kasilyas bago ito iwana. Sigun sa DOH, pagmantener kan kalinigan ang pinakamarhay na solusyon asin ini bakusan na obligasyon o responsibilidad kan mga otoridad kundi responsibilidad kan kada saro. Thea Omelan, ABS-CBN News. Pag-fumigate kan 177,000 na sakunin bagas na nahilinganin bukbok, tapos na. NFA Bicol inasigurar mayo na ang mga ininin bukbok asin handa ng idistribuer sa man iba-ibang probinsya kan rehiyon. Nagpapatrol, Karen Cannon. Alas 9 kasumagong agan, nagpasiring ang personahes kan Bureau of Plant Industry asin NFA Bicol sa MV Blue Emperor Haling Thailand. Natapos na kaya na ipasairarom sa fumigation asin aeration ang nasa 177,000 na sakunin bagas. Maawot masiguro kan Bureau of Plant Industry na epektibo ang isinagibong fumigation kaya pigcheck ang mga bagas. May mga sako na pigkuananin sample. Ipigsaligsig ini para mahiling kung igwapanin buhay na bukbok. May mga nagluwas pang bukbok, alagad gadana ang mga ini. Base sa ating examination sa lahat ng samples na nakolekta, sa HATS 1, 2, and 3, negative na po sa live insects. Wala po tayong nakitang patay, buhay na insekto, kaya aming opisina po ay magre-recommend na ng discharging para ito ay makarating na sa ating mga palingki. Agosto 20, kanpunan ang fumigation kan manutaran na may bukbok sa mga sakunin bagas matapos makapag-unload ng 23,000 na sako. So yung fumigation practice po, as I said, safe po yan. Pagkatapos na na-fumigate, nagkaroon ng aeration, safe na pong kainin yan bigas na nag-undergo ng fumigation. Sunod naman na ipapasairarom sa inspeksyon ang nasa 164,000 na sakunin bagas na kargakan sa rupang foreign vessel na kakaabot pa sa nakan Sabado para masiguro na day ininin bukbok. Mientras tanto, mati na nanggad ang kakulangan ng NFA rice sa merkado. Sa Bakakay Public Market sa nahuli sa kakulangan ng supply, nakaschedule Lunes, Miyerkules at Biyernes ang pagbabakal ng NFA rice. Sabi yung embargo, yung DPI daw binababa kasi may maraming bukbok. Kaya naman sigun sa NFA, tulos man napupunan ang pag-unload kan mga bagas na ipinasairarom sa fumigation. Sa aga pigalaoma na makakapag-unload na. Tulos ining dadarahon sa mga NFA warehouse sa manibaybang probinsya kan Bicol. Setyembre 5, pigalaoman pa ang pag-abot ni Watning 236,000 na sakuning bagas, hali man na Thailand. Karen Cannon, ABS-CBN News.
Sa Isa News, na aking nagsunod sa mga tugang tangani manguanin kangkong nalamos sa patubig sa Bula, Camarines Sur. Uyaan report. Nauli sa mamundong insidente ang regular sa nakotang aldaw kan pamilya Balyebar sa Barangay Fabrika Bula, Camarines Sur, kasuugma. Hali sa eskwelahan ang grade 1 na si Roseline, pampito sa walong aki ni Ronald Balyebar. Sinugo ini kan ina na magbakal nin kape alagad pinugulan niya daa huli tamahal nas ang basang tinampo. Dain niya namang nuhan, nagsusog na sa naini sa duwang tugang na nangunguanin kangkong harani sa patubig sa lugar. Nagnaigdi siya maluto tapos si Panira. Apo da na ngayon si Roseline tamakakan na, ay ito na araman ni. Naulog na pala sa niya. Mayo na anap na namin. Kan makapuli na ang duwang tugang ni Roseline sa kanari sa kan pamilya, mayo ini sa oras nin pamanggihan. Bandang alas 6, 30 minutos ang nakaagi kan hurininda ining mahiling. Abuoton man to maigus mag-eskwela. Di man may anong arog kanya na mangyayari sa kanya. Inabot nin haros 4 na oras antes na ko si Roseline nakasabit sa kahoy sa irarumkan patubig. Sa cellphone video na ini, pinurbaran pa kan rescuer na buhayon ang aki. Kaya ba nang mi po si personnel kang Bureau of Fire, pigtry pa po nilang i-revive pero eventually po noon, unfortunately gadan. Primera bes ang insidente nin pagkalamos sa nasabing patubig sa Talaacan PNP. Pero nagpatanid ang otoridad sa mga magurang, bantayan hanggad ang mga aki, gura anuman kaokupado ang aldaw tanganing dain na maotrupa ang insidente. Lalaking nagbisita sa Tinangis Penal Farm na kuanan nin rakdag nin pigtutubudang shabu sa bukas ng sachet sa Saiyang Bulsa. Nagpapatrol, Miles Melia. Daipighuna ni Cesar Francisco na ang dapat pagbisita sana sa sarong amigo sa Tinangis Penal Farm kasuudma. Mauuli sa dagos niya mang pagkakakulong. Yaon siyang niyan sa Pilipulis na kakarsel. Matapos i-report kan jail guard kan penal farm na may nako ang kontrabando sa iya antes paman makalaog sa pasilidad. Nakuha sa iyang wala, sa likod na bulsa, kang sa iyang sulot na short, ang sarong open na, ano, na small size ano, plastic sachet, transparent plastic sachet, na igwang traces, kang hinihinda ni sususpitahan na illegal na droga o shabu. Istorya ni Cesar, iahatod sana niya sa amigong nakakulungan 5,000 pesos na kwarta, hali sa saruman na amigo, kankapkapan, sa likod kan bulsa kan pantalon na kuha, ang sarong sachet. Aram ko ang maipit ang searching. Talagang aram ko po. Tapos, ang pangyari, sabi ko, ako man, bigo ko lang, kasi si searching nga ba, iwulos ko rin. Tapos, hindi na nakakapa na dyan. Aram ko kayo sinangyari. Iho pa lang ito si pakailin ko kadto. Pigahalat na sa nangunyan ang resulta kan confirmatory test hali sa PNP Crime Laboratory para sa pigtutubudang shabu na nako aki Cesar. Sa kaisa sa angat, ang kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito yung open na ito yung kumbaga pasibig nga ginamit na kaso dahil totally naubos sila. Tapos dahil niya naiapo niya, yawin siya sa bulsa niya. Kakaluwas pa sana ni Cesar sa Naga City District Jail kan 2017 matapos ang 4 na taon na pagkakakulong huli sa illegal na posisyon ni Badil. En kaso, madagos ang kaso. Hahagadon subot ni Cesar na imbes sa penal farm, sa district jail na sana niya hahalaton ang magiging kaabtan kan panibago niyang kaso. Miles Melia, EBS-CBN News. Presidential Anti-Corruption Commission nangapudan sa mga pamayo kan ahensyas kan gobyerno tabangan ang administrasyon sa kampanya kaini kontra korupsyon. Nagpapatrol, Rona Nunez. Sa pambihirang pagkakataon, tiripon sa sarong lugar ang haros gabos ng mga pamayokan man lain-lain na ahensyas kan gobyerno sa Bicol. Yaon man si Presidential Advisor for Bicol Affairs, Marvel Clavisillas, asin personahes kan Presidential Anti-Corruption Commission o PACC sa pangenot ni Dante Jimenez. Mayor na katuyuhan ipaliwanag ang Executive Order 43 ni Presidente Rodrigo Duterte o ang pagmukna kan PACC. Oktubre kanuminaging taon na bilog ang komisyon na may mandatong magin katuwang kan administrasyon sa pag-imbestigar sa mga usip nin korupsyon.
We have to put a stop on corruption. This is not the era for tolerating corruption. Because ako, tinalaga ni Presidente, and I enjoy his trust and confidence, I have to deliver. Kaya wala tayong sasantuhin. Pero natsyansahan man ang mga partisipante na magtukar manungod sa isyu kan illegal na droga. Si Philippine Drug Enforcement Unit Director Christian Frivaldo, pinanindugan na bakundakulan illegal na droga sa siyudad ni Naga kung ikukumpara sa Metro Manila. Alagad kung sa Bicol, sa siyudad ni Naga daan nagkukua ang ibang mga probinsya. Metro Manila is the center of gravity for drugs talaga. Pero kung ang tinanong mo is, in comparison with Bicol, Naga is the hotbed of Bicol region. Basically, 21% na nahuli sa Bicol region na drugs sa Shabu is Naga lang. So distribution point talaga to. Kamunorte, Albay, Sorsogon, yun yung mga pumunta rito. Hurot kan PACC sa mga regional director, gibuhon ang parte sa pagpundok ang korupsyon sa gobyerno. You police your own rank. Hindi na kayo mga bata para kami pa ang magbabantay sa indo. You know, kasi pag nakarating po yan sa amin, because I have already talked with their secretaries, mga department heads, agencies, that will be a big problem sa kanila. Ibiniklad ni Jimenez, may nakaabot naman kaya sa komisyon nin mga sumbong nin korupsyon sa ahensyas di gobyerno sa Bicol. Marami rito. Pero of course, we have to evaluate and pinag-aaralan yan. And due process will be accorded to all. We might be recommending some really tough moves to recommend removal or preventive suspension. Matapos ang ginibong pagtiripon sa Bicol, mabuag naman ang opisyales kan PACC sa Western Mindanao, asin balik sa National Capital Region. Ronna Nunez, ABS-CBN News. Low pressure area sirangan kan Samar na naglaog sa Philippine Area of Responsibility, may posibilidad man sanang malusaw segun sa pag-asa. Bagyong nasa dagat Pasipiko man, anday piglalaumang magtama sa inmang kadagaan kanasyon en kaso maglaog sa PAR. Nagpapatrol Karen Canon. Naglaog na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na nabilog kasuudma. Alagad sigun sa pag-asa, maski naglaog na ini sa Pilipinas, dai man ini matama sa inmang kadagaan kanasyon. 24 to 48 hours, hindi po ito magiging isang ganap na bagyo. Malulusaw pa nga siya. Kaya lang, unti-unti itong lalapit sa kalupaan ng Pilipinas na maaaring magkaroon ng pag-ulan dito sa eastern section ng Visayas at sa Mindanao. Nabilog ang LPA hulikan bagyo na nasa Luas Kanpar, na posible man na maglaog sa Pilipinas sa weekend as in aapudo na bagyong Maymay. Dai manining direktang epekto sa Pilipinas. Alagad papakusugunan habagat na partikularmente maapektaran ang western section kan Luzon. Doon lang siya sa may upper right section ng Philippine Area of Responsibility. So hindi siya maglalandfall sa anumang kalupaan ng Pilipinas. So dadaan po siya ng southern Japan. Daiman ni nakabanderang gale warning unyan sa Kabikolan. Asin laoman ang magayo na kamugtakan kan panahon hasta sa weekend sigun sa pag-asa. Karen Canon, ABS-CBN News. Nagkapirang imahe ni Nuestra Señora de Salvacion na ka-exhibit sa Sarong Mall sa siyudad ni Legazpi. Nagpapatrol sa iyo, Melan. 72 anyos na sa pamilya ni Armando Aragon Jr. ang imahe na ini ni Nuestra Señora de Salvacion. Hali sa pangangataman kan sa iyang ama, tigpasa na sa iya ini. Dakul na beses na subot ining nagmilagro sa sa iya, kadaklan, pagsalbar kan sa iyang buhay. Medyo talaga on ang sa kuyang ina na inimos mo na mamati ang kusaya, nag-guide sa kuya ever since na 3 times na ako niya na dipinsan sa mga karatan. Kaya tuyong may exhibit kan mga imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, pigsisiguro niya na maibali ang sa indang imahe. Paagi tangani maihiras man sa ibaan kaugmahan asin pagtubudig din. Ngunyan tampok sa exhibit sa Sarong Mall sa Legazpi ang mga imahen na may kasabay na hali pang Singapore. Si Jemel na tokang magbantay sa exhibit. Pag may kalamin dyan ba, kami mga kalamin dyan, siya anad, ang ano to, yung gabay po sa amin, sa family namin, kagaya ng bagyong riming na talagang
naiimit sa maliit pa talagang iyang panata ko talaga sa kanya. Sa exhibit mismo po pwedeng mag-atang ng prayer request. Dadarahon ang mga prayer requests as in intentions na inikan grupo ni Da Armando Asinjemel sa simbahan. Sundo Setyembre 1 sa naman ang exhibit. Thea Omelan, ABS-CBN News. Duwang lalaki arestado matapos makuanan hinday dokumentado mga badil. Parehong empleyado ang mga ini kan munisipyo kan Bula, Camarines Sur. Nagpapatrol Rona Nunez. Ipigkustodiya kan Criminal Investigation and Detection Group Camarines Sur sinda Edwin Vega 54 anyos asin Carlos Pontanal 57. Ini matapos makuhan sinda nin mga day dokumentadong armas. Pasado alas 6 kasugmang aga, bit-bit ang mandamiento de Requisa. Nagpasiring ang operatibas kan CIDG sa harong ni Vegas sa Barangay San Roque, Bula, Camarines Sur. Siring man sa residensya asin farm ni Puntanal sa Barangay Salvacion. Actually, 3 teams kasi tatlong search warrants yan. One from the for the house of Puntanal and the other one is for the farm ni Puntanal. Tapos yung bahay naman ni Vega na malapit lang sa farm. Nakuha sa harong ni Vega ang sarong kalibre 38 asin mga bala para digdi. Mantang sa harong asin farm naman ni Puntanal, nakumpiskara ang sarong 9mm pistol, submachine gun, mga bala asin silencer. Sigun sa CIDG, nakareceive sinda ning sumbong na igwang mga armas ang dua. Sa pagberifikar ninda sa Firearms and Explosives Office sa Camp Crame, nakumpirmar na mayo sindang pagsasadiring lisensyadong mga badil. Kandak pa tayo ng other mga validation sa ibang sources. So, talagang nag-positive na kinonfirm naman na mayroon talaga silang mga armas. So, that's the time nag-apply tayo for search warrant. Parehong empleyado sa munisipyo kan Banuaan in Bula ang mga naaresto. Sigun kay Puntanal, private secretary siya kan alkalde, mantang messenger naman si Vega. Nagsayuman duwa na magtaong dugang na detalyes. Ngunyan al daw ipigtalaan ang pagsangat nin kaso laban sa inda. Rona Nunez, ABS-CBN News. Fishport kan Kalabanga Camarines Sur inaguraran sa panganot kan gobyerno lokal asin Philippine Anti-Corruption Commission. Duwang taon kan pagkapendiente kay ni tinungkusan. Nagpapatrol, Miles Melia. Sarong may kabangang bulan ng napapakinabangan ang cold storage facility sa Barangay Sabang, Kalabanga. Ang pamayokan Presidential Anti-Corruption Commission na si Dante Jimenez da inakuntento, sinuisoy ng God ang proseso kan operasyon. Sagod sa mahiling ang tinan na produkto ng crushed ice na pigpapabakal nin sang 100 pesos asin 50 pesos na mas barato kumpara sa pribadong pasilidad. We have to make use of this. It's already existing. I want to make sure hindi tayo mapapahiya sa fishermen. Hindi yung parang makikita ng tao lang. Target na isunod na maging operational ang fishport na kataid sa Nakan Cold Storage. Labi ang pagtuyaw sa duwang taon na daini, napakinabangan. May dapat subuot manimbag, rason kan pag-entra kan PACC. If you are using people's money for projects, make sure magamit ng tao, hindi lang picture taking. Yun, ang importante to make it operational and benefit the people. As much as possible, ang gusto natin ay tulungan sila para gampanan yung kanilang mandato. That's why we went here, we coordinated with Jose Clavesilla and Mayor Severo. Ginibo ang inaugurasyon kan Fishport, kadaklan sa nag-atindir, mga punong barangay kan Kalabanga. Saro na digdian bagong punong barangay kan Sabang na si Fernando Sanchez. Pinaliwanag sa inda kung tano labing napinjente ang operasyon kan mga bagong pasilidad. Sisay talaga mapadala ang kaning fishing port. Tapos siring man sa tinaram ni Mayor Severo na ang fishing port ngaya, dahil man ngaya kukuha niya sa barangay ng Sabang. Asin sa muyang pag-urlayang, iagi mo sa tamang proseso. Tangani ngayong may ayos. Hali sa Barangay Sabang, formal nang ang lokal na gobyerno kan Kalabanga ang may poder sa fish port. Yung approval kag sa authority sa kuya, vested sa sanggunang bayan, na pigahalata pa. May ordinance, another ordinance pang. Pero ang hiling ko is makomplement na po ang duwa para sa Banuan ng Kalabanga. Target na sa huring semana kan Setyembre, gibuhon ang formal turnover kan Fishport. Presente ang mga pamayo kan Department of Transportation asin Agriculture. Miles Melia, ABS-CBN News. Medical asin dental mission para sa mga PWD asin may kamatean.
Ginibo sa Banuaan kan San Jose, Camarines Sur, mantang sa siyudad ni Naga nag-iigoman din aktibidad atang sa mga kaakian. Nagpapatrol, Rona Nunez. Resipyente ni asistensyang medikal at dental at magkapirang persons with disability, mga may kamatean at sinibang residente sa San Jose Camarines Sur hatod ang aktibidad kan Gillian Ministry kan Parish of St. Joseph sa Banuaan. Tulong taon na nakakaagi kanipigmuknan Gillian Ministry sa kada parokya kan Caceres, mismo ni Arzobispo Rolando Tria Terona. Sigun kay San Jose Parish Priest Joseph Wilfred Almuneda, mayor na katuyuhan kan ministeryong inian pag-ataman sa mga igwang kaninan. Alagad pati yan may mga helang, ipigbali naman sa programa. Pangaran nga sa rong santo ni St. Gail na ang sayang ginigibo sa sayang pagkabuhay, yun pag-ataman kan gabos na mga kapansanan. Katuwang kan parokya sa Medical Asin Dental Mission and Philippine Army, BMC, asin iba pang pribadong organisasyon. Na dapat sindang akoon man bilang normal na tao, at least bilang tao. Yan ang importante dyan. Kasi bilang tao, kinakaipuan ang treatment niya to is pantay-pantay kita, may pagmati bang kita, may pagtubod bang kita. Sa siyudad ni Naga naman, tiyempo sa holiday kasugma, ang aktibidad para naman sa kaakian. Nagkaigwanin mga pakawat, premyo ang padis in mga chinelas, asin may pakakanpa para sa inda. Padrino kay niyan Sanggunyang Kabataan Federation, tulong barangay ang napili para sa primerong bungkaras kan aktibidad, katakod kan linggo ng kabataan. Kabali digdian San Felipe, Pakol asin Balatas. Dahil may papundo nining araw kayong problema kasi magayman talaga ang obyero kanin. Nang unyang bulan, pinisa celebrar man ang International Youth Month. So related man po talaga siya duman sa theme po kang International Youth Month na safe spaces for the youth. Hindi man po makakatabang para ma-identify ta po si mga kaipuhan ka mga youth. Laoman sigun sa SK Federation, ipapadago sa iba pang mga barangay kan syudad ang sleepers giving as in feeding activity. Rodna Nunez, ABS-CBN News. 15 anyos na hoben, pigahangaan mo niyan, huli sa tibay sa portrait sketching, alagad urug na nakakabilib kung guraano ka detalyado ang sa iyang mga obra. Uyaan report. Sa mata asin sa ngabil pasana, bistado na tulos kung si isay ang babayi sa portrait na ini. Ang Amerikanong parakanta asin songwriter na si Taylor Swift. Alagad ba ko inilitrato ni Taylor, kundi isarong black and white drawing. Huli ta detalyado ng God, kopyang kopya ang aura ni Taylor. Ang obra na ini, gibo kan 15 anyos na si Jeremy Del Carmen kan pili Camarines Sur. Apera kay Taylor, pira pa sa gibong portraits ni Jeremy, si Selena Gomez, Zayn Malik, Charlie Puth, Shawn Mendes asin ang paborito niyang singer na si Ed Sheeran. Ang subject kan pinakaenot niya ng God na portrait sketch. Kanakaaging taon sa nakan makanood nin portrait sketching si Jeremy. Kada bes, pigkukumpara niya ang nahaman na kurit sa tunay na itsura kan subject. Sa pagdodrawing po kasi parang ito na yung outlet ko. Grade 10 student si Jeremy asin mayo na ngunya na oras tangani maparambong ang kakayahan sa pagkurit sa paaginin seminar asin training kaya tutok siya sa self-teach sa paaginin video tutorial sa internet asin syempre practice. Di naman sa lahat ng pagkakataon may magtuturo sa'yo. Dapat marunong ka din maghanap ng way para ma-improve mo pa yung sarili mo tsaka yung talent mo. Hulita millennial, konsiderado ni Jeremy na gallery na kan sa iyang mga obra ang internet. Digdi niya pigihiras ang talento asin mga obra na minsan na pagkakakitaan niya naman. Saro ka na kariparo ng gadgan talento ni Jeremy si Alvir. Kakaiba siya sa ibang artist na nakilala ko. Na parang not only the soul yung binibigay niya pa nag-paint or nag-sketch, but mararamdaman yung puso niya sa ginagawa niya. Art materials na bibilihin. Hindi na pumingi kay mama. Kasi may mga gastusin din sa bahay na hindi naman yung priority. So, yung mga kailangan ko, ako na yung bibili. Ini naman ang mga gibo ni Jeremy kan siya 3 anyos pa sana. Bagay na pigsaray ng gadgan sa iyang ina. Pinabali siya kaini sa manlain-lain na contest. Kahit konting oras, dapat palagi mo silang ina-acknowledge. Practice lang ng practice. Kung may interest ka sa isang bagay, kahit hindi sa pagdodrawing, paunlarin mo. Pero sa portrait sketching, hilig man ni Jeremy ang painting, magin ang photography, as in graphic design.
Asin yan ang mga balitang naguno sa samuyang urog na pinahiwas na pagpapatrol. Sa pagmalasakit sa kada saro, maihatod lugod niya to ang paglaong. Pabalos asin, marhay na hapon.